Hola gente de YouTube, hoy les presento, top 3 copias de Teardown en Roblox. Como primera copia tenemos a Destruction Physics. Es divertido, además tiene opciones para optimizar el rendimiento. La segunda copia es Teardown, así se llama XD igual que al juego original. Este es totalmente igual que al juego original, lo malo es que solo hay un mapa, este juego tiene una gran optimización recomendable. La tercera copia es la más recomendable. Tiene 3 mapas, este es el más fiel al juego. Tiene las mismas cosas que el juego original. Lo malo es que no hay el lanzallamas, pero después de eso todo está bien, hasta se puede conducir los autos. Bueno, eso es todo. El top no fue gratis, denle like, con eso me ayudan mucho. En la descripción o en un comentario fijado les dejaré los links.